chimmi khi minute 30 bak kei ka chim cu. Ka holh le a phum tikah mu. A duh pa. Exercise tu ve hau. Vai original rumro kha cu te ko. Tha tuk ko nain. Tha tuk kha. Kha. Siseh. Kut ko. Ready ma? Ready ma? Sia cun atu zong Bawipa nih kan zaangfah a voi hnihnak thawngṭha chimnak kan peh ṭhan hna lai i, ka hin Pu Hrang Hmun Bawi Khrih min kan van sawm lai i, amah nih caan Pathian sinin a hmuhmi, a theihmi tete khan ding Bawipa bia kan dihlak in ka hrawm ṭhan lai, Bawipa min kan sawm. Sile tusan a zan linak, a voi linak, a voi linak, mi hika hin Thlarau biathli phuannak ministry ah Bawipa nih lam a kan hruai ṭhan i, a bia chim kho dingin kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Bawipa nih pumpak cio thluachuah in pe hna seh. Hika online in Pathian bia kan chimmi a rak ngai cuahmah mi nan si zongah, a ngai te dingmi nan si zongah, Bawipa nih nan dihlak te thluachuah an pe ko hna seh ti kha van chim ṭhan ka van duh. Hika hin Thlarau biathli phuannak ministry rianṭuantu upa te nan cungah kai lawm tuk ti kha lawmhnak van chim ka van duh i, voi li tiang Pathian bia nan sinah chim kho dingin lam a ka hruai i, Pathian nih nanmah zong nih hi bantuk hin siaherhnak te he caan nan rak ka zohpiak ṭhan i, nan sia ka herh ve caah nan cung zongah kai lawm tuk ti kha lawmhnak van chim ka van duh. I kan chim lengmang bantukin tuzan ah kei cu Pathian bia kan chim tikah a cawngmi kan si lo, cawnnak a neimi kan si lo tikah Pathian bia hi Baibal ca ningin kan chim khawh lomi tete tampi zong um khomi si. Sihmanhsehlaw kan chim palhmi tete zongah a ruahzia a thiam hna u si ti kha zei hlan ah chim ta ka van duh. Titi si ahcun Pathian bia ah kan lut colh lai i, tuzan ah Pathian bia i hrawm hna u si tiah ka duhmi Pathian bia chim kai timhmi hi sidar thingkung dirhmun in zumtu mi nih hi sidar thingkung hi kan nun kan cawnnak ah hihi zohchun awk a tlak i nun cawn awk a tlakmi thingkung a si rua ti hi ka ruah tawnmi si i, cucaah cun tuzan ah tlamtling lo pi in sidar thingkung kong hi i hrawm hna u si ti hi tuzan ah ka van duhmi si. Cathiang ka van rel ta lai. Tuzan ah a pakhatnak ah Cathiang rel ka duhmi Salm number 104 relnak 16nak zawn ka van rel lai. Salm number 104 relnak 16nak ka van rel lai. Lebanon tlang sidar thingkung cu ruah tampi an hmu. Annih cu Bawipa nih amah caah aa cinmi thingkung an si. Cuka ah cun va tete nih bu an i ser i, vaca nih farkung ah bu an i ser ve. Sathar kha tlangsang ah an um i, sahniar cu lungpang ah an i thup. Pakhat in kan rel ṭhan rih lai. Ezekiel 17:22nak zawn ka van rel ta rih lai. Mah hihi Bawipa Pathian bia a si. Keimah zong nih sidar thingkung a hluai pakhat kha ka lak ve lai i, tlangsang pakhat cungah ka phun lai. Israel tlangsang bik ah ka phun lai. Nge tampi a hung ngei hna lai i, thei an tlai lai, thei an tlai hna lai i, sidar thing dawh ngaingai ah an cang lai. Cuka ah cun va a phunphun kha an um lai i a thladem ah khan khua an sa lai. Cathiang kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak seh. Tuzan ah sidar thingkung kong hi chim ko sih ti ahcun a thiammi, a hngalmi, a chim thiammi nih hi sidar thingkung kong hi chim hna selaw, zarh khat chung maw, ni thum ni li maw, cucu an chim lai. Sihmanhsehlaw tuzan ah kannih cu tlamtling tein a chim kho zong kan si lo. Cucaah cun caan tawite kan neihmi chungah sidar thingkung kong te hi a tawinak tete in ka duhnak zawn tete tu kha tuzan ah van chim u sih law. Hi sidar thingkung kong kan chim tikah kan thinlung ah rak um peng seh, rak ruat peng u sih ti ka duhmi cu sidar thingkung nih a kan hmuhsakmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih a si timi te zong hi kan chim pah zongah, kan ngaih pah zongah kan thinlung ah rak um seh ti hi tuzan ah cucu van chim ta ka van duh. Asile kan lut colh lai. Sidar thingkung cu zei bantuk hlah a si ti ahcun kan theih dih bantukin kan pa le mifim mithiam mi nih an kan cawnpiak i an chimmi cu sidar thingkung kong cu, sidar thingkung cu zei bantuk hlah a si ti ahcun sidar thingkung cu vawlei cung thingkung vialte hin zei bantuk thingkung he hmanh ai lo lomi thingkung a si. Thingkung dangdang cu an niam san, an hmet ngan zong ai khatmi tampi an um. Sihmanhsehlaw cu sidar thingkung cu hawi dang he a zeihmanh ah cu thingkung cu ai khat lomi thingkung a si ti te kha pakhatnak ah cucu sidar thingkung cu van chim ka van duh. Cuka sidar thingkung cu khoika zawn ah hlah a um ti ahcun sidar thingkung cu kan Bawipa, kan Pathian nih amah a biakinn saknak ca dingah, a pulput saknak ca dingah Lebanon tlang sangpi ah cuka zawn ah cun cu sidar thingkung cu kan Pathian nih amah caah ai cinmi a si, tiah Salm 104 relnak 16 ah atu nai ah kan van relmi kha si. Zei ruangah hlah kan Pathian nih hin sidar thingkung hi amah ca hin ai cin hnga? Zei ruangah hlah amah ca hin hi thingkung hi ai cin hnga ti ahcun thing dang he a zeihmanh ai khat lomi thingkung a si tiah kan ti cang i amah biakinn saknak ca dingah thing vialte lakah thing ṭha cemmi sidar thingkung cu kan Pathian nih ai cinnak a si. Cu sidar thingkung nih a kan hmuhsakmi cu kan Pathian nih hin kan a pakhatnak ah a duh cemmi hi, a ṭha cemmi hi, minung nih a ṭha cemmi kan duh bantukin kan Pathian zong nih hin a ṭha cemmi hi a rak duh ve tinak hi hika zawn ah hin a lang. Asile cu sidar thingkung cu zei ruangah hlah Lebanon tlang thengtheng te, tlang sang thengtheng te, cu tlang par ah cun kan Pathian nih hin a cin hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Zei ruang hlah nelrawn zongah a cin ko lo. Zei ruang hlah tlang a niam deuhnak zongah a cin ko lo. Cu tlang sang taktak ah cun zei ruang hlah a cin hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Kan pale nih an kan cawnpiakmi cu Lebanon tlang hi rili in pe 12,000 ah hrawngah a sangmi a si tiah an kan cawnpiak. Cucaah cun cu tlang sang parpi ah cun kan Pathian nih sidar thingkung cu a cin tikah zeitluk in hlah si cu Lebanon tlang sang par i cu sidar thingkung a va ummi cu nan mitthlam hei suai u law. Zeitluk in hlah cuka zawn tlang sang a um tikah thli nih zeitluk in hlah a chem lai i zeitluk in hlah thlichia nih cu sidar thingkung cu a hei hrenh hnga timi khi ruah lo awk a ṭha lo. Tlang a san deuhnak paoh ah thli an tam peng, thli a tam deuh. kan Laitlang chungah Hriphi ram ah mei eh pitlang timi kong an kan chimh, kei cu ka hmu lo. Cu mei eh pitlang ah cun a kaimi nih an kan chimhnak ah an angki an phoih i an tom, an tom i an hei hlonh tikah lungpang cungin cucu vawlei ah tang hmanh ah a tla kho lo tiah an ti. Cu mei eh pitlang hmanh ah cu tlukin thli a tam ahcun si, Lebanon tlang ah hin zeitluk in hla thli a tam la ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Cuka hmun thengtheng te ahcun kan Pathian nih cu sidar thingkung cu a cin. Cu a cinnak a ruang zong cu sullam nei tein cuka tlangsang ahcun a cinnak a si ti te zong kha van chim chih ka duh. Asile cu sidar thingkung cu zei bantuk thingkung dah a si timi kan van zoh rih hmanh la. Sidar thingkung cu kan pale nih an kan chimhnak ah pe 700, pe 800 hrawnghrang a sau khomi thingkung a si tiah an kan ti. Cu Lebanon tlang ah, catluk tlang sang ah pe 700, pe 800 hna a sangmi thingkung cu nan mitthlam hei suai law, zeitluk in a hei san hnga i thingkung vialte a hei lonh dih hna lai i zeitluk in a san la timi hi mitthlam suai ah zeitluk in a hei san hnga maw? A si kon ah, zeiruang hla cu sidar thingkung nih catluk tlang sang ah a um ko nain thlichia nih, thli nih zeiruang hla a phur khawh lo ti ahcun, sidar thingkung cu a dong pe 1 a khawh ahcun a hram pe 1 in a rak khawt ve. A dong pe 2 a khawh ahcun a hram kha pe 1 in vawlei ah a rak sawh i, pe 700 a san ahcun a cunglei ah pe 700 vawlei cungah a kai a si ahcun vawlei tangah pe 700 kha a hram a thuk ve ti kha theih khawh a si. Cu a hram a thuh tuk ruangah cun zei bantuk thlichia zong nih cu sidar thingkung cu a phur khawh lonak a si i, thlichia nih cu sidar thingkung cu a phur khawh lonak a si. Kha cu a sannak le cu a hram a thuhnak cu va um rih seh. Zei bantuk thingkung hla a si rih ti ahcun cu sidar thingkung cu a rim a hmui tukmi thingkung a si tiah an kan cawnpiak ṭhan. Cucaah cun a rim a hmui tukmi thingkung a si caah cu Lebanon tlang vialte ahcun cu sidar thingkung a hmuinak cu thli nih a van chem tikah, thli nih a van chem tikah cu Lebanon tlang vialte cu a rim a thawtter i a rim a hmuiter dih ti kha cucu an kan cawnpiak ṭhanmi a si. Kha caan kan neih lo caah a tawinak tete lawng ka sar man lai. Pathian fa kan si hnuah, Bawipa fa kan si hnuah a hrin ṭhan cangmi thlarau fa kan sinak ah, thlarau mi fale kan sinak ah, a hrin ṭhan cangmi, a piangthar cangmi zumtu kan sinak ah hin cu sidar thingkung nih a kan cawnpiakmi, cu sidar thingkung in nun kan cawnnak dingah cun zeiruangah hla minung tampi Pathian dawtnak kan theih hnuah, zeiruangah hla harsatnak thlichia nih a kan den, lungretheihnak thlichia nih a kan den, zawtfah damlonak sungh le zatlaknak thlichia nih a kan den tikah, zeiruangah hla fawi tein kan tluk ṭhan tawn i, zeiruangah hla kan lung a dongh ṭhan tawn ti ahcun kan hram a rak feh lo ca tu a si. Kan zumhnak ah Pathian kan na tlaihchannak ah, Pathian he kan na pehtlaihnak ah kan hram a thuh lo tikah fawi tein kan ralpa Satan pa nih a kan tei ṭhan i kan tluk tawnnak, kan thazaang a der tawnnak cu kan hram a feh lo caah a si. Cucaah cun cu sidar thingkung a hram rili tiang a va kalmi, a hno pengmi, Zeitik hmanah car ti um ti lomi, a hring pengmi, zei ruangah ti ahcun a hram a thuh tuk caah a si. Cucaah cun Pathian fadawt hna, Pathian fa kan sinak ah hin hram thukpi in kan hram hi Khrih Jesuh ah kan hram hi thukpi in kan bunh i, zei bantuk thlichia, harsatnak, lungretheihnak, sung le zatlaknak, cu bantuk thlichia kan ton caan zongah cun cu kan hram a feh ahcun zeitik paoh ah kan ralpa khuachia nih, kan ralpa Satan nih fawi tein an kan thlu kho ti ai lo. Zei ruangah hla tlangsang parpi ahcun a um? Cu tlangsang nih a kan cawnpiak duhmi cu Pathian fa kan sinak ah hin kan ralpa Satan nih daw nifatin in thluk dingin, hnupil ṭhan dingin, he tiah nifatin ah kan ralpa Satan nih hin a mi fale hi he tiah ai zuam peng. Zeitin hla ka hlen khawh hna lai, zeitin hla an Pathian hi hnu an piltak la ti kha kan ralpa Satan nih hin ai zuam pengmi a si. Cu ve bantuk cun sidar thingkung cu, cu tlangsang parpi um tikah thlichia nih he tiah thli nih a chem pengmi cucu cuka zawn ah cun a kan cawnpiak duhmi a si. Cucaah cun tuzan ah cu sidar thingkung nunnak hin thazaang tampi kan la cio la tiah zumhnak ka nei. A rimhmuinak, cu sidar thingkung a rimhmuinak nih a kan cawnpiak ṭhanmi cu zumtu mi fale, Pathian mi fale kan sinak ah hin kan innchungkhur khar ah, kan minung hawi hna sinah, kan nupi kan fale sinah a rim a hmuimi zumtu kan si hi cucu a biapi tukmi a si. Minung tampi cu kan lenglei tu in kan rim a hmui, zihmui a man a fakfak hna kan a cawk i, he tiah kan lenglei tu kan hmui ta. Cucu kan Pathian nih a kan duhpiakmi si lo. Cucaah cun cu sidar thingkung a rimhmuinak nih cuka zawn ah nun kan cawnnak ding ahcun Pathian mi fale kan sinak ah hin kan minung hawi caah, kan fale caah, kan innchungkhur khar caah a rim a hmui vemi kan si ding, kan sinak ding hi a kan cawnpiak duhmi a si ti te zong kha cucu van chim ṭhan ka van duhmi a si. Kha a tawinak tete lawng ka chim lai. Asile cu sidar thingkung cu a rim a hmui, a hram thukpi in vawlei ah a thlak, zeitik hmanh ah a car bal lo. Tlangsang parpi ah a um. Asile cu sidar thingkung cu zeitin hla an tuah? Biakinn saknak ca dingah hman an duh cang tikah zeitin hla an tuah ti ahcun a hram in an hau i, cu a hram in an hau i a zala tiin an cik i, cu Lebanon tlang sangpi cun an thol ciammahmi rili ah cu sidar thingkung cu rili ah an hei tholh. Lebanon tlang sangpi in rili tiangah sidar thingkung an hei tholh ah hin nan mitthlam hei suai law, sidar thingkung hi zeitluk in hla si a kung hi a hawng a kawh lai i, zeitluk in hla a hawng chia vialte hi a rawk dih la timi khi ruah lo awk a ṭha lo. Cu a hawng kawh tiang lawng si loin cu rili an thlak tikah rili ah an thlak i thingseih a thiammi nih a sa a chiami vialte kha an seih, an seih, an seih dih i dawh tein a chung miru a ṭhatnak te lawng kha a tang i cucu kan Pathian nih a biakinn saknak caah cucu a duhmi a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pathian fadawt, Cu sidar thingkung a hawng a kok dihmi, a sachia vialte an lak dihmi, cu nih a kan cawnpiak duhmi cu Pathian fa kan si hnu ah hin aw, temtuarnak kan neih a hau. Temtuarnak neih ta lo cun nutling patling zumhnak ah si khawh si lo. Kan hawngchia vialte a keh ta dih a hau. Kan sachia vialte hi a rawk ta dih a hau. Minung tampi cu temtuarnak duh loin Pathian lei ah Bawipa he kan i pehtlaihnak ah, Pathian rian kan ṭuannak ah maw, Khrihfabu rian kan ṭuannak ah maw, miphun ca rian kan ṭuannak ah maw, temtuarnak kan duh lo i a sunparnak le a nuamhnak lawngte kan i thim. A temtuarnak hi minung tampi nih kan duh lo. Cucaah cun cu sidar thingkung a kokmi, a hawngchia vialte a kokmi nih a kan cawnpiak duhmi cu Bawipa caah temtuar nun kan neih khawhnak hnga ding a si. A donghnak lei ah cu sidar thingkung ka chim cang bantukin sidar thingkung nih a kan cawnpiak duhmi cu Sam, sorry, Siangpahrang pakhatnak del 5 cang 8 ah a kan cawnpiak. Cun Ezekiel ka van relmi 17:22nak ah kan hmuh ṭhan, Sam 80:10 ah kan hmuh. Amos a ngan 2 a hme 9 ah a kan cawnpiak. Isaiah a ngan 9 a hme 10 ah. Cu sidar thingkung cu tampi a kan cawnpiak i, cu sidar thingkung cu ka chim cang bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih hmelchunhnak a kan cawnpiak duhmi a si ti kha ka chim cang. Pathian fadawt, sidar thingkung nih a kan cawnpiak duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih. Na ca hrangah, ka ca hrangah zeitluk in hlah a temtuar. A thilpuan an phoih dih, a hawngchia vialte a kek dih. Sidar thingkung a hawngchia vialte a kek dihmi nih kan Bawipa Jesuh Khrih a thilpuan vialte an phoih dih. A sachia vialte hreitlung in an themh dih, an lak dih. Kan Bawipa Jesuh Khrih an tuknak, a vualnak, a temtuarnak vialte, kan caah kan Bawipa Jesuh Khrih a temtuarnak le fung in an tuk i kan Bawipa Jesuh Khrih a tak thi lawngte a khat dih. Zungzal nunnak kan co khawhnak hnga dingah, zungzal khamhnak kan co khawhnak hnga dingah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kan caah minung nih zoh awk zong ṭha lo tiangin, zoh ngam lo ding tiangin a temtuarnak vialte hi, hi sidar thingkung nih a kan cawnpiak duhmi a si. Cucaah cun tuzan ah Pathian fadawt hna, hi sidar thingkung nih a kan cawnpiak duhmi, hi sidar thingkung sining hin tuzan ah nangmah le keimah zong thazaang rak la hna u sih tiah sawm kan duh hna. Hi sidar thingkung a sining nih hin nifatin Pathian he kan i pehtlaihnak ah, nifatin kan innchungkhur khar ah, kan Khrihfabu ah, kan miphun hawi hna sinah hi sidar thingkung a sining nih hin kan nunnak ah kan cawnpiak selaw, hi sidar thingkung nih hin Bawipa lei kar kan hlannak ah thazaang tampi a kan petu si ko seh ti hi tuzan ah tlamtling lopi in nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak seh.